Bafethu spokesperson se-SAPS sesirespondile malunga nalo sekezibulele obeke implicatewe ngu-Witness D kuMadlanga Commission. Mamelani ke, mos nditshilo kwi-previous post yami into yoba kuthiwe uViandre Pretorius uye wathatha umpu wazidubula ese-filling station ese-garage ehamba nepartner yakhe. So i-SAPS iza nento entsha ke ngoku ithi le nto mos uWitness D asibuthatheni umva kancinci. Witness D wabalisela abaleli masikizi elomntu owabulawa wayeyisuspect kwaze kwathatha umzimba wakhona wayolahlwa edamini laseNigeria wa-implicator naye yena lona oye watsho wathi mos bamsuffocate kwathatha umzimba wayolahlwa pha watsho into yoba omnye wabantu babepha nguye uViandre Pretorius. Last week Thursday kuye kwavela into yoba uye wazanya ukubulawa wasinda kwibullet ezi-about 16 and ndatsho ndathi it's more or less the same assassination style apho befuna ubulawa khona like Witness D wabulawa mosi pake neti imoto egeyitini kwafika abantu bambulala. So naye yena lona last week Thursday kuye kwavela into yoba kuye kwafika abantu neti esegeyitini epake imoto egeyitini babonda ngaye but wasinda kwibullet eziyi-16. Yithi ke ngoku into entsha kwayena lo sekezibulele eberhaleleka ekufeni kuka-Witness D ebengomnye bathi ngesilungu ngoku he was one of the people of interest kwimeta ka-Witness D. Ningalibalanga ke ngoku the other interesting part is that even unkazana lo ngomnye wabantu o-implicatiwe kulaa nto yayithethwa ngu-Witness D. So ininzi le nto but nje ndithanda into yoba noko ibhola bayayibona ngokwabo into yoba sikhabele ezipalini ngoku. So omnye nomnye uzawususa endleni ngendlela akafuna ukuzisusa ngayo esosaba into akayibonayo eza kuye and asijiki. So nje that's just about it i-update. So i-SAPS itshilo ke into yoba nyani uzibulele nanso ne-CCTV yakhona apho ezibulala khona yena uViandre lona. So into yakhona ku-appear ngathi beke ajuwisha nenkazana yakhe and then wakhipha umpu wazidubula. So bazamile nje for isento abangathi ba-sensitive into yoba bangayibonisi la part apho ezidubula khona but yena ukuzibulala hayi yena uzibulele noko. Then i-reasons ke batsho abanye nyoba si-stress abanye nyoba hayi yi-pressure ibisiza ne-investigation izigamandla anganani ingathi beseke bona nje into yoba umbombo ujonge ngakuye kwathini nyoba ke ngokuba nyani either laa nto yangeyeza bullet eziyi-16 either bekefuna ukwenza ingathi ezama ukuzikhipha xa kuthiwa ebetyholeka ebefuna ukudlala into ngathi hayi bona itsho njani into yoba bendityholeka kulaa nto phantsi koba nambe bezame ukunibulala. But ke ngoku xa sijonga the assassination style it's more or less the same. Okanye ke nyhani bebezame ukumbulala waba nento ethi nje andizufela ezandleni zenye indoda ndizawuthatha ngokwam umphefumlo wam. So nje into engathi njalo ke abafuna i-20 second for bayawutshona kwi-20 second for banemimpu babone abanye bayithathelwe even yena kanye lona umpu uba bendive right kwi-SAPS spokesperson uthe even umpu wakhe bebemthathela umpu wakhe ngathi ne-cellphone zakhe ezibeke investigator eyi-suspect ekutshoneni kuka-Witness D. So nje those are developing stories. So nje onecebo nje loba uphuma njani kule uzawukwenza ngendlela akacinga ngayo sizawube sisho sithi futhi yi-1 problem esibesenza nje sathi -1 problem because kwabona naxa bethatha besiswe ejele still bayadla itaxi zethu all bamanditsho kona kubuhlungu especially kwi-family members. Kodwa nje wayeke watsho nayo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wathi nje ukutshona kwesigebengu esi-1 -1 problem. In relation to Viandre Pretorius was a person of interest in the murder of Witness D. He was actually the first person of interest that we took in for questioning. We had seized his firearms as well as cell phones that are still in police custody or possession for further investigation. That particular investigation is still ongoing and it is at an advanced stage. We won't comment further on that, but it's safe to say that our Gauteng detectives are still on the ground investigating that particular incident. So Viandre Pretorius was one of 2 persons of interest right after Witness D was murdered that was taken into questioning and certain items seized such as firearms and cell phones. So we are investigating the attempted hit on Viandre Pretorius that allegedly took place outside his home on Thursday.
which is a matter that he reported, that there was a hit on his life. Our ballistics experts took the necessary evidence and they are examining it. And at a later stage, we will then provide feedback on how far that investigation is. But in terms of this particular incident, this latest incident, we are investigating, and we have registered rather an inquest docket into the suicide of Deandre Pretorius. 2 quick questions from me. He shot himself apparently in front of his partner. This is Joan Marie Extian, who's also a police sergeant who was named at the Madlanga Commission. Do you see a link in terms of her being with him in his final moments? Of course, she was his fiancée. And whether you've also been able to establish which weapon he used to commit suicide yesterday, if, as you say, all of his weapons have been confiscated by police. Well, I can confirm that from what we have gathered, his wife was on the scene. We are told that there was an argument between himself and his wife before he pulls the trigger on himself. We are still investigating what could they have been arguing about.